Тоҕо да умнуомуй куолаһым дорҕоонун, төрүөбүт тылларым төрүттүүр өстөрүн? Кимиэхэ биэриэмий кэриэстиир кэпсээммин, омуктуу туойбаппын, сахалыы ыллыыбын. Сахалыы саҥаран, саҥалыы олоҕу тупсаран доҕуйан, доргутан туойабын. Ыллыыбын, ыллыыбын, ыпсаран ыллыыбын. Ыраастыыр ыччаттар ылбахай тылларын кэрэтик истэбин, кэскилин билэбин. Кыттыгас кыайыытын, холбоһуу хотуутун, үлэһит үөрүүтүн, үөрэх күндүтүн ыллыыбын, ыллыыбын, ыпсаран ыллыыбын. Улууспутугар ааһан эрэр сыл чаҕылхай поэт, прозаик, драматург Анемподист Софронов Алампа сыла биллэриллэн, кини туоххаһыйбыт санаата хоһоонунан кутуллар, ыраламмыт ырыата ыраахха диэри дуораһыйар дьоро дьолуо күннэр тэриллэн, өспөттүү өйгө сөҥтүлэр, сүппэттии сүрэххэ иҥтилэр. Хараҥаҕа сааттаамаҥ, иччигэ эрэнимэҥ, көстүбэти көрдүөмэҥ. Ол оннугар икки атахтаах илиитин эрчимигэр истиҥник эрэниҥ, өйүн күүһүгэр үгүстүк үҥүҥ. Кини көппөтү көтүтэр, көстүбэти көрдөрөр, хамнаабаты хаамтарар, хараҥаны сырдатар, туохха да тойон норуот! Норуот! Норуоттан тутуһуҥ! Норуокка туһалааҥ! Алампалыын биир түөлбэлээх Дьохсоҕон дьоно-сэргэтэ үбүлүөйдээх эрэ сылларга буолбакка, куруук даҕаны Алампалыын алтыһар, кини аатын үйэтитэр үтүө хамсааһыҥҥа ылсар. Өссө 1987 сыллаахха Алампа диэки саҥа иэҕиллэн эрэр кэмнэргэ уот сэрии кыттыылааҕа Ньукулай Һэлэпсиэп уонна үлэ бэтэрээнэ Дьөгүөр Бэһиэлискэй ис санааларыттан Алампа оҕо буолан оонньообут Оккуодай алааһыгар дьон тохтоон сүгүрүйэн ааһарыгар бэлиэ охсубуттар. Аҕыһуон ахсыс хаарыгар сылдьар Ньукулай Уоһукабыс оччотооҕуну билигин курдук өйдүүр. Бу саха бастакы уруйааччытын үөскэппит нэһилиэк буолан баран билбэппит сүрүккэтин ким, ким да билбэтэй. Аньыыта бэттиэммин. Тракторист уолаттартан көрдөһөммүн мас киллэртэрэ, тиэттэрэ илдьэн, ону бырахтараммын остуолба туруорбутум. Мас киллэртэрэ истим уонна онон остуолба оҥороммун аны алюминий биэдэрэ буламмын ону быһаммын маннык пластинка курдук быһан бараммын онно Алампа аатын суруйаммын төрөөбүт үөскээбит сылын суруйаммын ол остуолбабын саайдым. Онто да билэр буоллулар эһин. Алампаҕа алгыстаах айан быстыбакка салҕанарыгар Өксөкүлээх аатынан Дьохсоҕон орто оскуолата сүрүн күүһүнэн буолар. Өссө уонча сыллааҕыта саха тылын учууталларын көҕүлээһиннэринэн бу сиртэн силистээх үтүө дьоммутун үйэтитэргэ туһуламмыт Үнүгэс литературнай оҕо лааҕыра үлэтин саҕалаабыта. Бу чэрчитинэн Алампанан тыынар айар куттаах дьону, университет уһуйааччыларын сыһыаран, Уһуктуу республикатааҕы сайыҥҥы лааҕырга оҕолор кэскиллээх кэпсэтиилэргэ кыттыспыттар, көдьүүстээх көрсүһүүлэргэ түмсүбүттэр. Быйыл Алампа үбүлүөйдээх сылын баттаһа учууталлар тыл көтөҕөн, суруйааччы кэнчээри ыччакканаабыт айымньыларын хомуйан, холбуу тутан, Бичик кинигэ кыһатын Саха суруйааччылара оҕолорго диэн сериятыгар бэчээттэтэн таһаарбыттар. Оттон 2008 сыллаахха саха тылын учууталлара Галина Давыдова, Светлана Архипова уонна Мария Сивцева хас эмэ сыллаах үлэни түмэн, киһи хайгыы көрөр, сэҥээрэ ааҕар ботуччу альбом оҥорон киэҥ эйгэҕэ биһирэппиттэрэ. Үлэбит литератураны таптааччыларга, учууталларга, үөрэнээччилэргэ көмө пособие быһыытынан туттуллуон сөп. Бу альбому оҥорорбутугар Алампа олоҕун, айар үлэтин, кэрдиис кэмнэрин ону туоһулуур хаартыскаларынан, докумуоннарынан аттаран оҥордубут. Биһиэхэ 1995 сыллаахха научный институт научнай сотруднига Людмила Рясовна Кулаковская Алампа айымньыларыттан ырыа быстыыта хоһоон кинигэтин бэлэмнии сылдьан, бу институт архивыттан биһиги музейбытыгар, биһиги учууталбытыгар Галина Константиновна Давыдоваҕа Алампа рукопистарын, копиятын туоһу суруктаан бэлэхтээбитэ бор-буом оҥорорбутугар олук буолла. 1996 сыллаахха Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар Алампа аата иҥэриллиэҕиттэн үйэлэргэ үтүө сүгэһэрдэммит үөрэх кыһатыгар поэт төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн сыл аайы Алампа күнэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар. 2001 сылтан Дьохсоҕон нэһилиэгин оччотооҕу баһылыга Михаил Архипов дьаһалынан оскуола бастыҥ үөрэнээччитигэр Алампа аатынан бириэмийэ олохтоммута. 2006-2007 сылларга оскуола коллективын тэрийиитинэн Илин эҥэр оҕолоро научнай-практическай конференцияҕа түмсүбүттэрэ. Бу түмүгүнэн сэҥээриллибит чинчийиилэр Алампа аата үйэлэргэ уонна Алампа дьоло диэн хомуурунньукка киирбиттэрэ. Маны сэргэ оскуола үлэһиттэрэ Алампа түөлбэтэ диэн бырайыагынан хаһыс да сылларын утумнаахтык үлэлииллэр. Уопсайынан Алампа нөҥүө кини айымньыларын ырытан, кэпсэтэн, оҕолору дьиҥнээх сахалыы куттаах, сахалыы тыыҥҥа иитэр-үөрэтэр сыаллаах тэрийбиппит. Уонна биллэн турар бу улуу киһибит аатын үйэтитиэхпитин наада. Сөп уонна Алампа түөлбэтэ ханнык тэрилтэлэр диир буоллаххына бастатан туран Бу Туллукчаан оҕо библиотекатын уонна киин библиотеканы кытта биһи алтыһан үлэлээбиппит үйэ чиэппэртэн орто. Уонна маны ааттыахпын сөп бу Сарыал сынньалаҥ киинин сүрүннээн ким Светлана Чирова манна күүс-көмө буолааччы уонна туох Таатта хаһыат редакцията уонна Кэскил хаһыат биһиги саамай чугас доҕотторбут. Кинилэр бу бастакы сылтахханнар эдэр кэрэспэдьиэннэр семинардарыгар анаан семинар тэрийбиттэрэ. Онно кинилэр бу Алампа аан бастакы бу суруналыыс буоларын тоһоҕолоон бэлиэтээбиттэрэ. Онтон иккис сылыгар буола биһиги манна Алампаҕа эмиэ Алампа суруналыыс буоларына сибээстээн оҕолорго тахсыбыппыт. Эдэр кэрэспэдьиэннэр бастакы сүлүөттэрин тэрийбиппит. Уонна Алампа сулуһа диэн эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэстэрин тэрийбиппит. Онтон бу Таатта телестудияны кытта тэһигини кытта эмиэ сибээстэспиппит, алтыспыппыт, бодоруспуппут ыраатта. Онно чуолаан бу эдэр кэскиллээх, түргэн-тарҕан тутуулаах Эдуард Бырдылин кытта үлэлээччибин. Кининин биһиги бу оҕолору илдьэммит Алампа ыллыгынан диэн киинэ устубуппут. Быйыл ыытыллыбыт Алампа уонна билиҥҥи кэм республикатааҕы научнай конференцияҕа Дьокуускайы сэргэ алта улуустан аат ааттаан кэлбит 159 кыттааччы тоҕус секциянан арахсан үлэлэрин көмүскээтилэр. Манна Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ Айта Аянитова аҕабар сурук хоһоонтон тэптэн, бу айымньыны харда хоруй курдук көрөн, аҕа уолугар суругун айан таһаарбыт. Аар-мэник уолум, айыллыбыт буоргуттан арахсан, улдьаа мэник уолум, уйгулаах буоргуттан уларыйан, улаҕа сиргэ уймана сылдьаргыттан аҕа киһи быһыытынан уордайа саныыбын. Ис санааҥ ийэ буоргуттан тэйэ, Түгэх өйүҥ төрүт дойдугуттан төннө илик. Төрүөххүттэн түһэн биэрбэт төлкөлөөх, олоруоххуттан охтон биэрбэт оҥоһуулаах уол оҕото буоллаххына, салгылаабыт сайылыккын куобах буһарбыты куруук саныыр буоллаххына, оҕо сааскар отордоон олорбут Оккуодай алааскын ончу умнубат буоллаххына, төрөөбүт дойдугун, төрүт дьонноргун, сахаҥ балаҕанын саныы сылдьар буоллаххына, атын халлаан анныттан төннөрүҥ буоллар диэн көрдөһөбүн. Арай, айхал бөҕө аргыстанан, аһыырбын аһара булунан, өрөгөй бөҕө үрдээн, өллөнөрбүн таһынан үөлэнэн, идэ бөҕө эргийэн, иитиллэрбин булуннарбын, ийэ буорбар эҕэрдэни кытта эргийиэм этэ. Ол да буоллар, уолум улдьаардаҕа диэн Олус уймана олорума, алыс алдьарыйдаҕа диэн ааһа айманыма. Мин даҕаны төрүөхпүттэн түһэн биэрбэт төлкөлөөх, олоруохпуттан охтон биэрбэт оҥоһуулаах уол оҕо буолуом. Аҕаа. Конференцияҕа эксперт быһыытынан ыҥырыллан кэлбит университет преподавателлэрэ, айар дьон, Алампа олоҕун, үлэтин анаан чинчийэр Валентина Семенова, Галина Попова-Санаайа оҕолор билиигэ-көрүүгэ тардыһыыларын, Алампаны ылыналларын биһирии бэлиэтээтилэр. Биһиги бу билим түһүлгэтиттэн күүтэрбит кэскил. Кэскиллээх темалары буланнар чинчийэллэр эбит оҕолор. Биһи бу билигин истэ олоробут. Культурология халаатыгар, төрүт культура халаатыгар түөрт дакылааты иһиттибит, төрдүөн кэскиллээхтэр. Ити Алампа уонна театр да диэн буоллун. Алампа айымньыларыттан оҕолор оннооҕор күрүөнү, оһоҕу, этэрбэстэри булан ылбыттар. Этэрбэстэри булан ылбыттар оннооҕор. Дьэ гынаннар салгыы бу мантан хана буланнар хайдах гынан хаха буолабытый диэн токкуйга тахсыахтаахтар. Эптэ. Ньыгыныахтаахтар уонна бу холобура дьэ оһоҕу чинчийбит оҕо көрдөрбүт наһаа үчүгэйдик барыттан төрдүс эрэ кылаас оҕото. Арааһынай уол элбэх оһохтортон көмүлүөк эрэ оһох ити биэс функцияны бүтүннүү толорор эбит. диэннэр. Хаха курдук элбэх атах таҥаһын айбыт норуот суох эбит диэн. Күрүө арааһа барыта айыллар эбит гынан баран былыргы киһи кимтэн даҕаны бу олоҕу хайдах олорорун бүтүннүү көстүбэт гына хаххаламмат эбит. Аныгы киһи буоллаҕына күрүө иһигэр, олбуор иһигэр саһар эрэ санаалаах эбит. Ити дьон-сэргэ өйө-санаата, олоҕо, култуурата хайдах уларыйан иһэрин бу маннык билимнэртэн оҕолор толкуйдууллар. Саамай оттон бу сүрүн Алампаттан киһи ылан ылара бу санаатынан олоҕун кыайбыт киһи. Ол биһиги билигин ыччаппыт холобура бэйэтин санаатынан олоҕун кыайыахтаах. Ол онно онно үөрэтиэхтээхпит диэн. Ол дити хитинтэн киниттэн ылбыт ити билиилэрбитин биһиги ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ өйүгэр-санаатыгар тиэрдэммит, кини олороругар, бу олох оҥосторугар, олоххо оннун буларыгар, сөптөөх суолу таларыгар олук оҥорон биэрэрбит, ол дьимэһаныахпар үйэтитии диэханыыбын. Өскөтүн бу түһүлгэҕэ оҕо анааран көрүүтэ, тобуллаҕас толкуйа, санаатын сааһылаан этиитэ инники күөҥҥэ турбут эбит буоллаҕына, поэт хоһооно хото кутуллар, суруйбута оонньонор, улуустааҕы драматическай көрүүгэ кыттааччы турукка киириитэ, сирэйин-хараҕын олоруута, ис дьиҥник арыллыыта сүрүн ирдэбилинэн буолла. Манна айымньыны хайдах баарынан тиэрдии, итиэннэ саҥалыы хараҕынан көрөн, аныгы олоххо дьүөрэлээн хорсуннук холонуу эмиэ харахха хатанна. Таптал драматтан улахан да киһиэхэ дэбигис кыаллыбат Кэтириис оруолун Дьохсоҕун оҕото Сардаана Попова итэҕэтиилээхтик иэйэн-куойан оонньоото. Аҕалаах буолан аҕам харыстыа дуу, ийэлээх буолан ийэм быыһыа дуу. Сардаана долгутуулаах бастакы холонуута табыллан, көрөөччү уйулҕатын таарыйан, бу көрүүгэ бастыҥынан ааттаммыта. Дьоҕурдаах кыыс мантан кынаттанан, Алампа түһүлгэлэригэр өссө да атын уобарастары айан, билигин артыыс буолар баҕа санаатын батыһан культура уонна искусство колледжыгар маҥнайгы кууруска үөрэнэ сылдьар. Алампа уйаҥ бэйэлээҕи уйулҕатын долгутар, өрүкүтэр, харааһыннарар, таптал тыыннаах, мунчаарыы мөккүөрдээх, хоргутуу матыыптаах курус хоһоонноро суох хайа да көрсүһүү силигин сиппэтэ биллэр. Бу тылларга Алампа барахсан ис дьиҥэ ырылыччы ытыс үрдүгэр ууруллар. Мин ыллыам эйиигин Үрүҥ күн анныгар, үктэл буор үрдүгэр, баайдааҕар бастатан, үптээҕэр үрдэтэн, күҥҥэ көстөр күндүттэн күндүргэтэн, этим хааным ирэн, эт сүрэҕим эймэнийэн, таһыччы таптыырбын. Ньургуһуннааҕар ньуолдьаҕай ньуурдаах, ньалхайдааҕар намчы лабаалаах, сибэккитээҕэр тэтэркэй имнээх, күөх уу долгунун курдук күөгэлдьигэс бэйэлээх көмүс доҕоруом. Атыллаабакка арахсан, хардыылаабакка халбарыйан, уҥа түннүгүм аннынан уу курдук устан унаарыйан ааспыккын одуулаан турбутум, олус уйадыйбытым. Онуоха эн, санаабын таппыт курдук, саҥата суох салаҥ сайаҕастык, санныҥ үрдүнэн сандаарыччы көрбүккүн, сааһым тухары саныы сылдьыам, өлүөрүм тухары өйдүү сылдьыам. Уулларбыт хорҕолдьун курдук унаарыччы көрбүт уу долгун харахтаах, ураты үчүгэй уһун дьураа муруннаах, хамныыр эрэ хайгыы көрөр хара дьураа хаастаах, сайыҥҥы күн тахсар саһарҕатын курдук арыы саһыл хааннаах, уута суох көмүс курдук уйула суох тиистээх, Хара солкону хайыталаан баран, ханыылыы уурбут курдук хара ньалҕархай астаах, хаарыан доҕорбун хайыһан көрөөт, хара быарым хамныар дылы хайгыы санаатым. Эн иннигэр кытыаста умайар, кытарар уокка кытта умайыам, будулуйар боруоктаах буккуллар муораҕа төбөбүнэн түһүөм. Иҥҥэ киириэхпэр дылы эйигин иэдэтиэм суоҕа диэн итэҕэл тылбынан иэйэн-туойан туран иһитиннэрэн эппитим. Аан дайдыттан арахсыаххар дылы атаҕастыам суоҕа диэн араас тылбынан андаҕайан ааттаспытым. Урукку улаҕалаах тылгын уу-хаар оҥорбуккуттан улаханнык ороһуйдум, аан маҥнайгы андаҕаргын аймаан аралдьыппыккыттан алыс айманным, холуопалаах тылгын хоруо оҥорбуккуттан холуоннук хоргуттум. Уордайбыккын уу-хаар курдук уҕарыт, абарбыккын ардах самыыр курдук аһар. Тойонуттан куттаммыт, дьобулха уол курдук тобуктаан олорон, мин диэки биирдэ эрэ мичик гын диэн эҥин тылбын этэн, айманан ааттаһан эрэбин. Антах ханьыыма да абыра, дьорхойо көрүмэ да дьолло. Доҕоччугуом, тоҕо күн таҕар бэйэн кыҥнайан, кыыһырбыттыы кыыһан, кытара кыйаханныҥ. Доҕоруом, хоргутума, уулларбыт хорҕолдьун унаархай дьүһүҥҥүн уларытан уордайыма. Миигин тоҕо ыллаппаккын? Ыллыым ээ, ыллыым. Эн уйгулаах уугун уйгурдуом суоҕа, эн айылгылаах санааҕын аралдьытыам суоҕа. Аргыый, аргыый, аччыгыйдык айаҕым иһигэр ыллыым ээ, ыллыым. Эй, баттахтаах барахсаттар! Эй, суохтаах ньургуттар! Искит эгэлгэтэ, элиэнэ элбэҕин, санааҕыт салата, сарбынньаҕа салаҥын. Барыны баһыйар, барыга тиэрдэр, баһы аймыыр, бараммат балыыр, баттахтаах аймах баар. Эт сүрэх эймэнийэн, эттээх хааҥҥын биэрэн, эрэммит дьахтар, албыннаан сылдьан, атыны таптыыра, ааһан арахсыбат алыс атаҕастабыл, сүтэн хаалбат сүүнэ өс буолар. Уу долгунун курдук унаарыйа устан, салгыннарынын саҕа талбаарыйа хааман, күөх мас көрдүк күөгэлдьийэн күрэммиккин, көмүскэ муутунан көрөн туран, былаҕайга былдьатыма, быстахха ылларыма, быдан бырастыы диэтим. Сүрэҕим нүөлүйэр, сүһүөҕүм хамныыр, хараҕым уута халыйар, хааным хараастар. Аламаҕай санааҕынан алларыйбыт бэйэбин, аралдьыт да ааттыыбын. Соҕотох эйиэхэ тобуктаан тоҥхойобун, сөһүргэстэн өрүйэбин, эйигин таптыыбын, эйиэхэ эрэнэбин, күлүккэр үҥэбин. Эйигин таптыыбын, эйиэхэ эрэнэбин, күлүккэр үҥэбин. Алампаны кытта кини айымньытын нөҥүө кыл да түгэҥҥэ алтыспыт, санаатын биир утаҕын туппут киһи кини күннээх-күөнэхтээх, түһүүлээх-тахсыылаах олоҕун саатар кыратык эмэ сэгэтэн көрөр бүччүм баҕа санаалааҕар саарбахтаабаппын. Кини сырдык аатыттан сэдиптээн, Алампанан ыалдьан, поэт олоҕун хас биирдии күнүн ымпыктаан хронология оҥорбут Валентина Семенова Алампа киһи быһыытынан хайдах эбитий диэн ыйытыкка маннык хоруйдаах буолла. Киһи быһыытынан наһаа ыраас киһи эбит. Олохтоох даҕаны ордук хоһо хамсамматах, наһаа төрөөбүт дойдутун таптыыр, наһаа бэриниилээх киһи эбит диэмин сөҕөбүн махтайабын. Кини кып-кыратык да кэдэйии, тугу эрэ алҕас мүччүктээһин диэн олох суох, барыта киниэнэ дьоһуннаах, доспуруннаах туох да үрдээчүгэй. Куолаһа диигин да? Куолаһа. Оттон мин мин балайда үөрэттим дии хата 15 сыл дьарыктаннаҕым дии инньэ туох аһы сөбүлүүрүн, туох таҥаһы таҥнарын диэбит курдук билэбин. Били бэйэм оҕолор бэйэм оҕолорум бэйэһэ тугумуттарын билбэппин. Аны та кинини ордук билэр курдукпун диэххэ. Аны та кинини хайдах туттарын, били жест диэн курдуктарын иһин балайда үөрэттим оттон ханнык маннык киһитин оттон куолаһын аа олох наһаа сымнаҕас киһитэ диэн ахталлар. Бары олох кинини ахталларыгар олох В высшей мере симпатичный человек дииллэр, наһаа сымнаҕас киһи дииллэр, наһаа аһыныгас киһи дииллэр. Туох баар онно ахтыы бөҕөтүн аахтым, оллор барыта биир киһи курдук инньэ диэн этилэр уонна үйэтигэр биир даҕаны киһини кытары этиспэтэҕэ буолуо дии саныыбыт диэннэр этэллэр. Кэргэнэ даҕаны этэр, атын дьоннор даҕаны үйэтигэр биир да киһини кытары этиспэтэх диэн суруйаллар. Оттон куолаһа буллаҕына наҕыл оттон мин не дьаһанабын эрээри оттон сорох ахталаргаттан төтүгүрэс диэн бу мин курдук хаҥарар былаах дьахха бу түргэн түргэнник хаҥарбыт киһи бэйэтэ туттуута хаптыыттан тан дьигинэн бэйэтэ холку баһыналар хин өтө түргэн түргэнник туттубут киһи диэннэр этэллэр Ааха, эдэр сылдьан наһаа кырасыабай киһи, эдэр сылдьан наһаа үчүгэй, барытын наһаа номоҕон, уонна ахтыыларга эмиэ олох кыыс кэрэ киһи диэннэр этэллэр. Уонна үрдээччүдүк таҥнар, бэйэтигэр барар барсар баайтык таҥнар туттар эбит. Дьон норуот аныгы иһиэринэн дуу кини хайдах дуу мэҥэ бэлиэни күүтэрэ. Бэлиэ диэн туох да сүрдээх улахан суолталаах бэлиэ диэн. Маннык киһи олорон ааспыта диэн. Ону Алампа бэйэтэ эмиэ баҕарар эбит, баҕарар эбит, иннэ суолта уурар эбит. Бу олорбут сиргэр таас баҕана буолан анньылыннын иҥин диэн Өксөкүлээххэ ти эппитэ буолан турар дии. Эптэ. Ону кини бэйэтэ били хэмэйэ бэт буолан миэхэ дьэ ол өлбүтүм кэннэ аатым ааттанарыгар букатын даҕаны били баҕарбаппын иҥин диэбитэ баар. Ыт да тырдын ааһа, уот да иһэтин, ууга да бардын, олох кыһаллыбаппын диэн. Эптэ. Ол гынан баран ити баҕарар киһи тыла. Эптэ баҕарар киһи тыла төттөрүтүн хаха иһэрэ буолла, хаха били тугу. Баҕарар буолан төттөрү этэр. Төттө ордук кырдьыбыт, ыалдьыбыт, һээн дэппэт киһи тыла. Төттөрү өттүн этээхтиир. Эптэ. Дьиҥинэн баҕарар. Хайда баҕарбат буолуоҕай эптэ. Ый, баҕарар баа була. Били оҕотор уута суох иһин, дьоло суох киһи. Өссө бу сэтинэн эрэ кини аата ааттанар. Итинэн эрэ аата ааттанар кини. Маҥан толло кэрэ далластыр, Ирастыр эрэ бөлбөстүр. Тоҕойум алыр эрэ доҕорум, сайаҕастай эрэ.